Arleng men achok. Oh, arleng men achok. আলোচনাটো আজি যিটো নেকি আমাৰ প্ৰথম তেওঁলোকে আন্দোলন কৰিছে সংগঠনটো, ASDC, KSA আৰু ASDC Youth Front আৰু KNCA, চাৰিটা সংগঠনে তেওঁলোকে প্ৰথমে PGR আৰু VGR, Karbi আংলঙৰ যিমানখিনি PGR, VGR যিবিলাক ইলিগেল তেওঁলোকে অকুপাই কৰিছে, তেওঁলোকৰ আছে, ইনক্ৰ'চাৰ আছে, তেওঁলোকৰ ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি কৈছে। আৰু চিলনী চাৰ্কলটো বৰ্তমানলৈকে ইয়াত PGR, VGR তাত কোনো বসবাস কৰা নাই। তাৰপিছত চিলনীয়ান চাৰ্কলটো, তাৰপিছত ইয়াত আমাৰ ফুলনি চাৰ্কল আছে, তাৰপিছত আৰু আমাৰ ডংকমগম চাৰ্কল আছে। গতিকে আমি আলোচনা কৰিছোঁ, আমি গোটেই ৰাজনৈতিক দল, কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি পলিটিকেল পাৰ্টি, লগতে কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি সংগঠন, অৰ্গেনাইজেশ্যন আৰু ছাত্ৰ সংগঠনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি আৰু ex MP, ex minister, ex CM, সেই গোটেইখিনিবিলাক আমি মাতিছোঁ। কালি আলাপ আলোচনা কৰি কালি সিদ্ধান্ত হ'ব আৰু কালি মই ডিক্লেয়াৰ কৰিম। এনেধৰণৰ আমি পজিটিভ হ'ব, যিটো নেকি আমাৰ ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ গোটেইখিনি আমি যিটো ৰায় দিছে, সেই গোটেইখিনি আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰিম। ছাৰ, আৰু হেৰি, যিসকল আহত হৈছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে কিবা আৰ্থিক কিবা দিয়াৰ তেওঁলোক যিবিলাক আহত হৈছে, যিহেতু তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি যি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা CM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমি 1 লাখ, 1 লাখ টকা কৰি তেওঁলোকক আমি দিম। আৰু যিবিলাকৰ যিটো সেইদিনা যিটো গণতন্ত্ৰ মতে যিটো তেওঁলোকৰ আন্দোলন কৰি অহা ASDC আৰু KSA আৰু ASDC Youth Front আৰু KNCA, সেইদিনা মাৰপিট হৈছে, যিবিলাকক মাৰিছে তেওঁলোকৰ আইনে বিচাৰ কৰিব আৰু তেওঁলোকৰ এতিয়ালৈকে 18 জন এৰেষ্ট কৰা হৈছে, বাকী যিবিলাক আছে তেওঁলোককো এৰেষ্ট কৰা হ'ব। টেন্স চিটুৱেশ্যন এটা এতিয়াও প্ৰিভেইল হৈ আছে, সেই সন্দৰ্ভত আপুনি কি এপিল কৰিব? নহয়, মই যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙত, এতিয়া আপোনালোকে জানে, কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি দল সংগঠন আছে, মই কালিলৈ মাতিছোঁ। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তিৰ কাৰণে মই সদায় মই অনুৰোধ কৰোঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি হ'ব লাগিব। স্থায়ী শান্তি হ'লে আমি যিকোনো উন্নয়নমূলক কামত আমি আগবাঢ়িব পাৰিম। নম্বৰ 2। তাৰপিছত যি এতিয়া মেট্ৰিক চলি আছে, মেট্ৰিক যিটো চলি আছে, সেই মেট্ৰিকৰ পৰীক্ষা দিয়া, অহা যোৱা বহুত কষ্ট হয়। গতিকে যিটো ধাৰণা দ্বাৰা মানুহে যিকোনো কামৰ এইটো সফল নহয়। আপোনালোকে জানে যে বন্দুকৰ দ্বাৰা, আন্দোলনৰ দ্বাৰা যিকোনো সমস্যা সমাধান নহয়। আমি আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰিম। গতিকে আমি আলাপ আলোচনা কৰিলে গোটেইখিনি সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰিম। Sir, PGR, VGR a process bang pen. Labang pen, pini kachingvai ateng abang ke labang ke laso kachesong vek atum, PGR, VGR. Laso free nangji pu ladak, laso keklem atum abangphu abang ke lake ASDC, lapen ke KSA, lapen ke ASDC Youth Front, lapen ke KNCA latumsi kapangcheng. Alangtum dharna dolo. Laso aphi abang ke Kheroni along tame procession dolo. Laso aphi abang ke alangtum Dongkamukam along, circle office along, alangtum dak dharna dolo, lapen ke kachevang ahut dak chingki ding atum, Bihari atum latum aphan chok thenglo, bang kre-isi atum aphan. Lasi areng ahu piso lo, lasi lahai areng ahu piso atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CM Relief Fund ahin pen lake CC pipo. Lapen ke laso kapiso vek SPDC aphan hukum pisi toisi nangtum pini angbong lahai areng ke kapiso vek abangphu atum aphan arrest vek nangji pusi latum aphan ajo ajo si toisi DC SP pi laso arni bang kre-isi aphan arrest lo, bang next arni abang ke bang throksi atum aphan arrest lo, bang krenerkep lo nangke arrest ta. Lasi kedolang atum aphan tame arrest po lapen ke lake law and order ateng pensi klempo, aro ateng pensi ingsaipo. Lapen ingtonte. Sir, Chandrakanta Terang pulo penap pensi process bang chengphit. Penap pensi chengphit po lake process abang ke. Chokpo. Lasi Karbi Anglong arat atum kedo-an, song kedo-an atum aphan neli kachiningri abang ke Karbi Anglong monsan do nangji. Monsan dolo pulote ilitum kachingthur asai angdeng ta ilitum paprangpo. Lapen non matric ta ilitum pibom dak Karbi Anglong kali all Assam ta dobom. Lasi matric kedo kacharli asomar atum anta laso avarsai abang ke pinangji. Si ilitum lason dharna kedo lapen procession kedo lahai pen ilitum chunche, ilitum kachingki kachingthan pen jara asai angdeng ta chunji. Lasi neli song kedo-an, hamphang asong kedo-an, Lapen ke kaprek kaprek a political party atum kachoningri abang ke penap chingvai chingsai pen ilitum laso Supreme Court arai ateng pen, kacherai ateng pen ilitum laso klemponpo aphansi nelitum ta chesiklo. Lasi la kadokave ta lason asai angdeng abang ke klemkledet nangji pu. Lason indefinite strike ta ho, lapen dharna kedo ta ho, lahai ke chunche, lahai abang ta itum ingsamjin pen, ilitum court aron ateng pen itum ingsamjin pen, ilitum violence pen kali, non violence pen, non violence pen pulote ilitum chunvek, lasi ilitum chingki chethan pensi jara asai angdeng ta chun. Lasi nelitum lake arpu ke pasi ke sa.